Kampung Tunggulirang seberang. Yang wihini ujar orang tuh Kampung Tunggulirang Wali 5 ya. Nah, itu ada kubur 5 orang yang berkubur di situ, semuanya orang soleh dan sebahagian daripada mereka adalah guru daripada Syekhuna Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Pertama jar orang tuh kubur Datu Adu. Datu Adu ini Datu Abdurrahman ya bin Abdurrahman bin Zainuddin. Nah, ini seorang ulama besar. Beliau juga mengaji di Mekah. Beliau mengaji juga dengan ulama-ulama tempatan. Di antaranya ya beliau mengaji dengan ulama yang ada di dalam pagar, yaitu guru apa jar orang guru apa? Astagfirullahaladzim. Guru Husin Wali. Guru ini astagfirullah. Lupa ulun guru siapa nih. Yang belakangnya Wali juga ya. Nah, ini murid daripada Bakri Syato. Nah, Said Wali. Nah, pedatuan ulun juga kadingatan lagi ham. Guru Said Wali. Guru Said Wali ini murid langsung daripada Bakri Syato. Dan sidin juga kila berdapat lawan ulama-ulama besar yang ada di kota Mekah. Ya, beliau berapa tahun ya belajar di kota Mekah. Dan ini adalah salah satu guru yang mana pada waktu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani lagi halus anyar dilahirakan, sidin itu kada mau meminum ya, kada mau memakan, kada mau minum, enggak hendak minta kunyutakan lawan siapa? Lawan Datu Adu aja. Nah, emang dari halus sidin kelihatan pina lain. Orang ketujuh di anu lawan orang aulia, ketujuh di anu lawan orang soleh. Nah, sidin itu tinggal di Tunggulirang dulu. Kenapa? Karena sidin waktu itu zaman Jepang ya. Jadi orang itu mengungsi kemana? Ke Tunggulirang. Sidin emang orang keraton, tapi mengungsi ke Tunggulirang supaya aman. Kenapa jadi aman? Karena di situ ada Datu Adu. Tunggulirang itu kada pernah dimasuki Belanda, kada pernah dimasuki Jepang, karena ada Datu Adu di situ. Sidin ada bisi apa ngarannya? Nah, pemagarnya sidin ada bisi. Sidin terkenal. Masya Allah, wali min auliyaillah ya, kai daripada Syekh Muhammad apa ngarannya guru Badruddin, juga mertua ulun guru Muhammad Rasyad ya. Nah, sidin kai sidin bisa anak satu yang namanya Ahmad Zaini, seorang mufti yang waktunya di mana ngarannya di Martapura. Masya Allah, semua anak-anak sidin, guru Husin Qadri, guru Badruddin, juga guru Muhammad Rasyad, ini menjadi para ulama semuaan. Alhamdulillah. Nah, sidin tinggal di mana? Tinggal beberapa waktu tinggal di Tunggulirang tadi. Nah, kemudian ya guru sekumpul ini memang pada waktu kecilnya sidin ini banyak diapai jar. Banyak sekali kejadian-kejadian yang dirasakan oleh orang yang pernah maapai sidin, orang yang pernah mengasuh sidin. Di antaranya nini sidin, mama sidin ya, melihat keajaiban-keajaiban yang kiranya itu sesuatu yang ya bisa kita analogikan adalah bertanda bahwa Syekh Muhammad Zaini ini adalah akan menjadi orang yang besar. Nah, kemudian semenjak sidin beranjak dewasa, asalnya ya sidin ini juga disuruh berusaha juga, bahari. Kada nang mengaji aja langsung kada. Nah, ini perjalanan hidup sidin. Kemudian jar sidin berkesah lawan ulun. Lalu jar sidin, aku orang Martapura tuh kebiasaan tuh menggosok intan. Karena di Martapura itu napa ngarannya terkenal dengan penggosokan intan dan tempat sumbernya intan disitulah. Alhamdulillah. Nah, lalu jar sidin limbahnya menggosok. Sekali ngeji sidin tali iskip, bahari tali iskip tuh banyak dana pagat merimbat ke awak sidin, kesakitan mana sidin. Nah, ini satu pertanda bahwa aduh sabu usahanya wah kira-kira izin. Masya Allah ya. Kemudian sidin pun alih profesi hendak mengaji. Nah, itu hasil walhasil. Nah, lalu sidin dimasukkan di Madrasah Darussalam
ya beberapa tahun Sidin sempat berguru dengan beberapa tokoh ulama yang ada di Martapura. Di antaranya Nangjil Sidin Bekesah lawan ulun, di antaranya guru Kai ulun yaitu Syekh Muhammad Sya'rani Arif. Di Sidin aku mengaji lawan Kai Ikam kurang lebih 4 tahun. 2 tahun aku dari Keratun sampai ke mana ngarannya? Sampai ke Kampung Melayu itu berjalan batis saja mengaji. Dan aku di Sidin mengaji lawan Kai Ikam, aku kada pernah bisi kitab. Aku kada bisi kitab Sidin karena Sidin bahari aku kada bisi napa-napa. Tapi gin aku Sidin 2 lambarannya aja bisi. Selambar pesan dipakai, selambar sagan sumbahyang, diandak di bawah sepeda Sidin. Kedudukan sepeda bahari adalah di bawah situ ada bandak kurang. Nah, ini cerita Sidin langsung lawan ulun. Ya, di bawah kedudukan sepeda Sidin. Kila ya, memang Sidin ada bisi wasiat pada waktu Sidin meninggal. Ya, wasiatnya apa? Ada 1 sarung putih ya yang Sidin minta bawakan itu. Dan ulun melihat sorong waktu Sidin dibungkus itu dengan menggunakan sarung itu juga. Mungkin itu ada sarung nang bersejarah. Mungkin bisa juga itu sarungnya atau sarung siapa wallahu alam. Nah, itu pada apa ngarannya nang ulun lihat. Nah, kemudian ya Jar Sidin aku datang mengaji ku wadah Kai Ikam itu datang. Jadi Jar Sidin, ayo mengaji aja, ambil kitabnya. Badi ambil aku baca. Tuntung membaca kitabnya Sidin bulik akan pulang karena kawan di bawah bulik bang Sidin. Bulik akan pulang, bulik pulang karena isuk datang pulang, bulik pulang. Namun Jar Sidin sebelum aku mengaji, aku bepadah dulu lawan abah, bepadah dulu lawan julak. Nah, kemana nyawa anak mengaji? Mbah itu dipedahkan ke Kampung Melayu pada Abah Hanang. Ya aja nyawa mengaji ke situ. Nah, mintu tah. Abah Sidin pun demikian juga merestui bahwa Sidin itu mengaji lawan Syekh Muhammad Sya'rani Arif. Aja ke Sidin mengaji. Nah, kemudian limbah itu hanya Sidin ada bisi sepeda. Ada bisi sepeda. Nah, 2 tahun ya Sidin aku mengaji pulang lawan arwah Kai Ikam itu bulik-bulik di Sidin bersepeda tenyaman bang dikit bersepeda iyalah tenyaman dikit bersepeda aja Sidin. Nah, itu selama 2 tahun juga saban hari ya Sidin mengaji. Nah, Masya Allah orang bahari itu lamun mengaji itu tugul iya kah? Ada kita bang mengaji iyalah kada mau tugul ya orang kita ini mengaji panas-panas tahiyayam aja permulaan aja ini pinaan benar iyalah. Nah, karena limbahnya sudah pertengahan kandur iya kah? Nah, kandur. Nah, Sidin kada tegas terus mengaji. Kemudian Sidin ini orang yang punya cita-cita dasar bujur hendak mengamalkan segala sunnah-sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kelihatan nampak kental sekali ya apa yang dilakukan Sidin itu dasar bujur adanya. Sidin setiap ilmu yang didapat Sidin selalu diamalkan Sidin. Dan thariqah alawiyah dari semenjak Sidin lagi halus sampai Sidin meninggal itu kada pernah terlepas di dalam jiwa Sidin. Thariqah Sidin memang thariqah alawiyah. Betul-betul thariqah alawiyah. Betul-betul dan ulun menjadi saksi itu. Apa yang digawisin itu beratan sama lawan perbuatan pekerjaan para ulama-ulama yang ada di kota Tarim, ulama-ulama yang daripada Sadah Bani Alawi. Masya Allah, luar biasa Sidin. Sidin suka ya kalau waktu senggang Sidin berqasidah, Sidin memuji-muji Syekh Muhammad Arsyad pedatuan Sidin ya juga Sidin memuji-muji kepada para ulama-ulama di antaranya Umar Muhdar ya banyak di antara qasidah-qasidah yang dibaca Sidin dan Sidin sangat ta'alluq dengan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi luar biasa Sidin. Nah, ini sosok seorang yang sangat luar biasa dan Sidin ulun meyakini mendapatkan sir daripada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Karena apa? Karena Sidin selalu mengamalkan yang namanya Simtud Duror. Itu setiap kali dibaca Sidin. Kalau setiap minggu itu malam Senin itu sudah Sidin membaca Simtud Duror itu tidak seperti orang lain membaca Simtud Duror. Sidin kalau membaca Simtud Duror itu ya kalau sinyal itu kencang benar. Sidin sudah fana fin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini luar biasa Sidin, luar biasa. Ya. Kemudian di keseharian Sidin, ya, Sidin ini apa ngarannya
ya selalu belajar dan mengajar. Sidin belajar lawan Julak Seman juga, ya lawas Sidin belajar. Ya kadang limbahnya sudah bisa, lalu kada mau belajar lagi kada, terus belajar. Dan Sidin mengembangkan ilmu, masya Allah luar biasa. Setiap hari pagi, siang, limbah tengah hari, limbah asar sampai limbah habis maghrib itu mengajian aja Sidin. Masya Allah luar biasa. Dan Sidin hobi membaca kitab akhlak, kitab tasawuf, kutubul qaum. Dan nang ulun tahu ya teriang-iang sampai hari ini lagi nang pada waktu ulun mendengar bahari kada tahu pang sampai ini berapa kali khatam ihya itu ihya nang pada waktu bahari ulun mendengar itu sudah 6 kali khatam ihya Sidin membaca, luar biasa. Dan ya amalan Sidin itu nang ada di ihya tuh pang sudah. Masya Allah, ihya sebagian apa yang diamalkan Sidin itu. Masya Allah. Ihya Ulumuddin lil Ghazali. Naam. Ihya Ulumuddin lil Ghazali. Masya Allah, luar biasa ya. Nah kemudian ya Sidin tuh dulu sempat juga hendak berkhulwat. Nah, Sidin dulu pernah sempat hendak berkhulwat, hendak uzlah. Kada mau berdapat lawan orang lagi, pernah sudah sempat Sidin. Artinya Sidin hendak tarkunnas. Sudah kada hendak lagi berdapat lawan manusia. Pernah. Kemudian setelah datang arwah kayu ulun, ya setelah diserahi pondok pesantren Darussalam itu, arwah kayu ulun lawan guru Abdul Qadir Hasan, ya termasuk gurunya abahnya guru Ahmad, ya guru kita guru Muhammad Mishkat. Nah ini pun sempat belajar lawan guru Abdul Qadir Hasan. Karena Sidin pimpinan setelah pimpinan Syekh Muhammad Kashful Anwar, dan Sidin diserahi lawan guru Kashful karena abah pian kan ya lulusnya tahun 67 lulus 67. Nah berarti di zaman arwah kayu ulun lulusnya ya kah. Nah kalau misalnya beberapa tahun kan menamung nih banar. Arwah kayu ulun tuh lebih dahulu meninggal daripada guru Abdul Qadir Hasan. Arwah kayu ulun tuh meninggal tahun 69. Kalau 67 Sidin lulus ya kah? 67 68 berarti kan di masa lagi arwah kayu ulun memimpin. Berarti Sidin banyak juga berguru lawan arwah kayu ulun di Darussalam itu. Masya Allah ya. Nah kemudian setelah arwah kayu ulun itu diserahi ya Darussalam ya, kemudian Sidin datangi guru-guru nang sudah kada maajar lagi. Jadi bahari banyak guru-guru Darussalam tuh nang kada maajar. Arti kada maajar tuh napa? Ya mungkin wallahu alam apa termasuk guru sekumpul kada maajar lagi. Ya guru Husin Qadri kada maajar. Lalu didatangi Sidin. Nah didatangi Sidin, guru Husin didatangi Sidin, maajar pulang ke Sidin. Maajar. Nah menurut cerita abah ulun lawan ulun makesah ya Sidin abah tone nang meunjukakan surat arwah kai ikam itu lawan guru sekumpul ya Sidin. Nang arwah kai menyuruh guru sekumpul turun ke Darussalam pulang maajarnya. Ya Sidin lamun nyawa ya Sidin berkhulwat aja pesan nyawa sorongan aja, tapi lamun nyawa maajar Sidin itu manfaatnya lawan orang banyak. Nah karena itulah Sidin langsung keluar dan mau maajar di Darussalam. Tapi nijar guru sekumpul lawan ulun bijaksananya arwah kai ikam ya Sidin. Tapi ikam ya Sidin bepadahe dulu lawan ayah. Mau kada ayah miizinakan. Ah, ya Sidin guru sekumpul pakai salon ulun. Lalu ya Sidin aku minta izin lawan arwah ayah. Abah Sidin. Ya Sidin aku ulun bahaya disuruh abah hanang ya kah maajar di Darussalam. Nang apa pendapat pian? Aja ya Sidin maajar. Nah, Sidin mendapat restu dari orang tua. Tapi ada pesan-pesan abah Sidin. Pesan-pesan Abah Sidin, macam-macam pesan Abah Sidin yang sifatnya itu menjaga akan Sidin supaya jangan terkontaminasi lawan dunia. Nah luar biasa. Nah kemudian ya guru sekumpul ini orang yang sangat luar biasa dan sangat langka Sidin. Kalau mukasyafah itu jangan diragukan lagi. Kalau Sidin dipedahkan orang kasyaf jangan diragukan lagi. Dan ulun mohon maaf adalah saksi hidup bahwa Sidin itu seorang yang diberi Tuhan magam mukasyafah. Jadi sebelum apapun juga nang ulun temui pang lah ulun kada tahu orang nih jar ulun nang ulun kesahkan ini nang ulun tahu aja
lamunnya orang ulun kada tahu ya kah. Nah orang berkesah apa ulun kada tahu, ini ulun insya Allah kada berlebihan. Jadi setiap ulun datang ada nang hendak ulun kesahkan atau apa nang ulun pernah lakukan itu seberataan itu didahului sidin, anu jadi kita kada kau pender lagi ya Habib. Wallah masya Allah ada mukasyaf jina indo. Nah khalas kita jadi apa lagi yang mau kita sampaikan, apa yang hendak kita takunakan didahului sidin. Lalu ulun ada cerita kekasyapan sidin satu. Sidin tahu melihat orang betianan nang di dalamnya laki-laki ke bini-bini kesin tahu. Tahu sidin. Ya. Waktu itu ading ulun hendak melahirkan. Ading ulun bini-bini ini lawan guru sekumpul ini ta'aluk benar. Kesakitan hendak melahirkan nih berkuciak-kuciak enggak, berkuciak guru sekumpul. Kemudian guru sekumpul datang meelangi ke rumah sakit, meelangi sidin lawan surban sebuting di tangan, baju gamis pesurban sidin, duduk aja sidin di luar aja sudah ya sidin. Karena lamunnya lahir ngarani arsyad ya sidin. Dulu kan ada USG itu kada wih, ini ada USG beb. Jadi lima sidin karena lamun lahir ngarani arsyad pulik sidin. Sekalinya laki-laki bujuran. Iya nanti ngarani arsyad. Masya Allah. Nah ini luar biasa guru sekumpul. Ini ulun tahu, dan ulun ini waktu sin bependernya apa dihiga sidin bang. Masya Allah ya. Luar biasa guru sekumpul. Nah kemudian sidin itu sangat dermawan. Lagi ulun halus sidin itu mata ulun sorong melihat, karena ulun di tahun 70-an, di waktu ulun kelas SD sekolah di bawah 10 tahun, ulun itu sudah ikut selalu maulid sidin itu di rumah sidin saban malam Senin 4, dan ulun duduk di ring 2, sini sidin Habib Zain, Bu Julak, ulun di belakangnya ya, lawan kemanakan sidin Haji Ahmad ngarannya ya, Haji Ahmad kemanakan sidin. Nah jadi sidin itu bersodakoh lawan guru-guru nang hadir orang-orang nanti disodakohi sidin berada ya. Termasuk ulun bilanya ulun hendak bulik mesti dikiosin dulu ton sini nggih bulik, masuk ke dalam rumah sidin menghadangi di belakang rumah sidin nang begambaran anu di belakang tuh ada klop pintu tuh. Nah sidin duduk ada kursi itu duduk, masuk selaman 500-an nang cap warik bahari, ingat lah pian. Dulu ada kalau cap warik nang hijau tuh. Nah itu tuh maka duitnya karas-karas guru karas-karas bib duitnya, artinya duit hanyar berataan. Itu setiap malam Senin 500 rupiah bahari itu kalau dinilai duit tuh ini tahun 70 tuh berapa duitnya, bisa 500 ribu ya, bisa 500 ribu tuh bahari. Ulun sekolah aja besangu 50 rupiah aja dibari 500 ribu. Penyugihnya tuh pang dulu nukar es tuh 10 rupiah ya, 15 rupiah bahari, ingat bana es katem bahari. Nah banyak unjuk duitnya 500-an, ada koma angsul jadi paman ini. Ada koma angsul iyalah. Nah itu kalau malam Senin, karena malam Jumat mintu juga limbah tuntung di musola sidin naik ke rumah, kita menghadangi dulu di muka rumah sidin, beimbayan barang ke rumah Lakseman. Nah ulun umpat masuk duduk di belakang situ, duduk ya, karena bulikannya pesalaman bimbe sidin jauh pulang pesalaman, karena dibari sidin pulang. Masya Allah banyak kayak orang-orang itu dibari sidin, kenanakan halus itu dibari sidin. Masya Allah. Dan sidin selalu memikirkan ya istri, anak guru sidin itu disodakai sidin, dikirimi sidin berataan. Luar biasa sidin. Dan bukan berarti sidin itu ada berusaha, sidin berusaha. Kalau makan sidin tidak dengan uang barian orang. Sidin kalau makan bukan uang barian orang kada. Sidin makan uang usaha sidin sorong. Orang barian orang tuh banyak timbai orang di dalam rumah bahari ya kah. Nah orang sidin kadang sidinnya di sana, rumah sebelah mama sidin tuh longkong buka, nah timbai orang rumah.
dibari orang sidin masya Allah. Nah itu kadang-kadang lamunnya sidin di asal ambilnya ada orang dibariakan sidin, ya kan? Nah ya nang tuang beca sidin ke pasar diambil sidin itu berapa sih kan melihati lagi. Nah diunjuk sih tukang beca, bah tekusur tukang beca banyak banget duitnya. Luar biasa sidin. Nah begitu juga ya sidin itu mulai bahari, mulai umur sidin 30-an itu 25-30, sidin itu sudah populer. Sidin itu sudah jadi orang tuha walaupun sidin anum. Di hadapan guru-guru sidin tuha-tuha ya, sidin itu sudah diapai tak dihormati. Macam model Al Habib Umar bin Hafiz nah. Nah, karena ulun menamuni Habib Umar bin Hafiz itu waktu sidin muda, waktu sidin umur 30 tahunan, ya ulun berdapat di Madinah, ya sidin paling muda. Di sini banyak Habib Salim, Habib Zain, bin Tuha sidin seberatan. Begitu datang Al Habib Umar, itu Habib Umar seberatan, nampak syekh-syekh yang gana-gana itu berdirian beratan. Padahal Habib Umar itu muda. Nah mintu juga guru sekumpul itu pada waktu masa itu. Bila sidin datangan tuh guru-guru sidin kawan-kawan itu berdirian beratan. Persis sekali. Luar biasa. Kenapa? Karena itu ada sir, ada maziyah. Nah luar biasa. Dan sidin sangat hormat lawan guru-guru sidin. Sidin cium tangan guru-guru sidin. Sidin perhatikan guru-guru sidin. Nah ini sosok yang sangat luar biasa. Nah kemudian ya kalau ulun titi terus nih sampai jam 5 nih, andangi dulu lah sampai di mana kita memotong, iya kah? Nah kemudian masa keemasan Martapura setelah sidin berpindah ke sekumpul, ya setelah pengajian awas di mana ngarannya di keraton lah sidin berpindah. Wallahu alam apa alasan jadi sidin pindah ke sana? Sidin ada berkesah lawan ulun, tapi kada perlu ulun kesahakan lawan pian. Nah, cukup aja asal tahu aja pian. Nah karena ini kada perlu diceritakan. Sidin bercerita lawan ulun, ya artinya bukan jar urang, bukan jar urang. Walhasil sidin pindah ke mana ngarannya? Pindah ke Sekumpul, membangun ya perumahan di Sekumpul, ya dengan sidin menukar tanahnya dulu seberataan. Hutan Gaung itu dibuka sidin. Hutan Gaung, hutan Karmunting, tanah berhari berapa? 500 rupiah ke semeternya atau berapa ratus rupiah aja semeternya. Itu karisin beberapa hektar itu. Ya digeleder, masya Allah dibangun sidin rumah sidin di belakang, dihigas itu seberataan ya orang-orang nang apa ngarannya orang yang dekat lawan sidin. Nah bakasnya jadi hutan, jadi kota. Bakasnya pemurahnya, ini pelarangnya. Bahari nggak ada harga, ya. Ini jauh nang di kota kalah lawan harga tanah nang di Sekom. Berkat siapa? Nah itu sudah jelas saja sudah. Ya kak kita kan usah ragu-ragu lagi sudah. Itu ya kalau tahu aja Nabi mintu juga ya kak. Bilanya Nabi beradan apa aja pasti di situ sudah digurumbungi orang. Nah masya Allah luar biasa. Artinya memang sudah sosok ini sosok sangat luar biasa. Dulu sebelum sidin pindah, pertama sidin nang mau dikiau orang di tengah orang banyak. Ya pada waktu itu maulid. Sini kan mau lalu maulid di Masjid Al-Karomah tuh hadir jarang sidin. Banyak benar anunya apanya jorang tuh anuannya banyak benar. Apa jar orang perhitungan sini banyak benar. Tapi kenapa di bulan itu sidin mau? Mungkin sidin sudah dapat izin dari guru-guru sidin. Pada waktu itu masih hidup, guru Seman masih hidup, juga guru Bangil masih hidup. Jadi pada waktu sidin mau guru sekumpul jangan membaca maulidnya di Masjid Al-Karomah, orang kan kada tahu itu pian masyarakat pada waktu itu nang bakasnya kada hadir bebajuan berataan ulun ingat benar tulakan seberataan kemana ke Masjid Al-Karomah itu mendengar sidin mau ya kak guru kajar iya nang qasidah sidin pertama di Masjid Al-Karomah itu Rabbi faj'alna minal akhyar Allahu
Allah Allahu Allah. Masya Allah, ulun ingat itu rawan. Termasuk ulun langsung ke masjidan. Nah, pada ulun lagi halus waktu itu, ya, lagi halus. Sidin begunting bener aja di masjid itu ada dulu tukang gunting di pasar Pekat tuh, ya. Sidin begunting situ aja, ya kah? Orang bilangnya, Sidin kada tahu bang ada apa mau gunting. Bila Sidin berjalan begunting, itu daur aja orang di pasar. Oh guru di situ, ya guru begunting di situ. Itu jadi napa juru orang tuh jadi sentris, jadi sorotan orang berataan. Padahal Sidin lagi aja. Luar biasa Sidin. Nah artinya kelihatan aja nang kayak apa kita mendengar biografinya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi Sidin halus saja Nabi kita nang kayak apa ya kah? Semuanya itu ada tanda-tanda kebesaran, ya, sangat luar biasa. Dan ini kurang lebihnya apa nang kita ya benar nang cerita guru Zaini ini. Nah luar biasa Sidin. Dan insya Allah ulun ini kada belabihan. Insya Allah kada propaganda. Kalau pang mentang-mentang keluarga lalu propaganda, mentang-mentang ulun orang Martapura lalu ta'assub lawan orang Martapura kada. Nah ini pun piannya di sini jauh benar mulai Balangan ke Martapura kada danang menyuruh ayo kita peringati jua haulnya. Kenapa? Karena cinta kita di mana-mana, bukan hanya di Kalimantan Selatan aja, Kalimantan Tengah, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, bahkan di Pulau Jawa mintu jua, di Jakarta, di mana-mana, bahkan di luar negeri demikian. Nah ini luar biasa. Padahal sih kada bisa kemana-mana, orangnya kada bisa kemana-mana. Orangnya di Martapura aja paling jauh benar kemana? Ke Mekah biasa ya, orang naik haji ya lah. Nah kemudian Sidin, iya kak, paling ke Pulau Jawa berdapat Habib Anis di Solo Sidin, ya, berdapat Sidin lawan ulama-ulama nang di Jawa. Masya Allah, artinya perjalanan Sidin itu perjalanan nang kada ada sia-sianya, perjalanan menziarahi para ulama, para solihin, para aulia. Nah, kemudian tahun berapa Sidin itu sebelum Sidin pindah ke Sekumpul, Sidin itu pernah menderita ada cancer. Ada cancer, ya, cancernya di kulon, ya, di ucus, ya, cancernya di ucus. Pada waktu tahun 83-84 antara itu, nah, ulun lagi halus. Ulun sudah sekolah di Jawa bahari. Nah, kemudian guru itu dioperasi di rumah sakit Islam Surabaya. Dan ulun hadir pada waktu operasi itu, ya, ulun hadir lawan abah ulun juga. Kemudian ulun berdapat lawan Sidin kayak ini aja pucat muha Sidin. Tapi di higa Sidin ada guru Seman lawan guru Bangil, umpat hadir di situ. Jadi waktu operasi itu ada guru Seman, ada guru Bangil. Nah kemudian ulun ingat banget setelah selesai Sidin di operasi itu yang jadi dokternya ngarannya dokter Syukur. Nah dokter Syukur begitu selesai dioperasi dikeluarkan penyakit Sidin, si suster ini membawa masih berdarah lagi ke depan pintu di luar. Nah aja susternya masuk kacamata tutup. No aja, kita paraki, inikah penyakit Sidin ganal benar. Nah dipoto, kemudian dilihati diandak di dalam macam ember lah halus. Dan ulun melihat lawan abah ulun berdua masuk melihat, ya Allah ini nikah. Nah kemudian itu diambil sampelnya. Setelah diambil sampelnya diberi makan yang kiranya biar cepat berbiak. Itu beberapa beberapa kuman aja dijakawinakan situ diumpani dengan mentega kalau kada salah ulun lihat dari itu, dari tempat itu aja nang bakasnya sedikit aja begana langsung bertanda bahwa itu adalah kanker ganas. Nah Sidin menderita itu dulu, tapi alhamdulillah setelah Sidin berobat terus hilang semuaan kanker itu, alhamdulillah ya. Nah kemudian ya setelah Sidin pindah di Sekumpul, Sidin itu Masya Allah pengajian tambah lebih luar biasa aja. Antusias masyarakat pun luar biasa. Banyak orang yang berpindah dari hulu sungai, dari Banjarmasin,
Dari mana-mana itu pindahan kemana yuk? Pindahan ke Martapura. Di sekitar Sekum